Kanigade All India Radio Shillong, Kakubor Ban Pule, Delus atas in, Kinikilang Kimat Bakongsan, Jong Kakubor. Pelat Umuntirang Bak Assam, Uhimanta Biswa Sarma, Yaka Chief Minister's COVID-19 Widow Support Scheme. Kalian yang bedeng kram jong kerilun jantia kalakut no hanin kesini. Bat in play bat bu manurun Menteri Ketenak Road Transport and Highways kesokar pedeng unitin gat kari yaki kandri tuli ke National Highway Project Hamanipur minta kesini. Hashwa bin let chika kubor kebabunya ni sap shwai ke jingpen bela. Namar kejingdan jong kejimpang COVID-19 ni kentu ya baro kena sap jongi baken am kensting hendrai ban shimi kilat jinga da baro. Bat baro kibala saupusan senam seneng kibala dap aya ketika hakawat ke benungkung kidai bani aya kawat ke baaru hakapor balabu. Pikir bat yada da ke babu ikini laitali ki rukon le ki basung. Dan ya ke jingda kamat bat kamun penjaga iwe ni iwe pat bat le koi bahaya ke keti bat ke kaman. Lada pidan jingtip ke babunya pikwa jingtip ke babunya sapang ke COVID-19 pila ban pun hau National Helpline Number not iwe arlai kandai hinyo plan not sau hendriu but iwe not hinyo san. Lani hau Helpline Number ke Megalia iwe not pra but iwe not hinyo not. Mentapat ke kubor ke babunya. Menteri yang bak ke Assam Uhimanta Biswa Sarma hanin kesini ula pelat ya ke skim na kabenta ke jingto jong kilong kami ke bula dua no ya ke kurun jongki namar ke jingpang COVID-19 ke bula tip kum ke Chief Minister's COVID-19 Widow Support Scheme ke jingtmu jong kami ke skim ke long ban a jing ya pisa jing kersan bat jing singan ya ke reu kentai ke bula dua no la ke kurun nakadaw ke jingpang COVID-19 Lembah kini ke skim in a jing rapisa a laksan penghajar tengka tang sisen a yaki basak lukan thai. Menteri rang ba ula a yaki cek seki sispa hanyo pondri ungut kinung yok mentoi haga wahati min kesini. Kalau niam bedeng klam kawai ne kita masa le niam bahe jong kerilun jantia kalau kut no min kesini hapedeng ki jingbut perking yaki kendon jing betha jong ke sorkar banyada nak klam COVID-19. La juru ke ye kini ke jing le nyam na kabenta ban be no e ka klam bat ban pa ni ke jing ku jung bleng na kabenta ka lawai ke babha bat ke badap bebeng ha kini ke sem ke la don tang kandat nut ke priu ke bela don benta ha ka le nyam be den klam ke jing don jung ka klam COVID-19 ke la kta bha ye ke jing le nyam ha ka sin ke baar menta Kanagin kala punjin suri hi kendon jing kangdam hakawat ka baar menta kabala sedang nadu hnin kesini ke jing punjin sur baningkong kabala long na kabenta shipau sini nadu kasitarik menta ubnai kala kut no hnin kesini ka high powered committee HPC halor ke jingpang COVID-19 balaya lam do menteri rang ba nev hi rio kala shing bishar biang ya ke jinglong jingman jong ke jingpang COVID-19 hakajalla hakasni balai baladem Bat kalau sudeng kam ban penjen sur shusho ya ki kendon bat ban plebian ya ki babun ki kam bat jingtre da ka bayai ptenju ban bo ya ki kendon jingbtha baladon pa na ka banta ban nang pinbha ya ki jinglong jingman ha ka jilla Ka Martin Luther Christian University MLCU kala yo ekakadan ka bahinyo na pedeng kijaka puli ke babhatam jong kari India balaseng da ki kanhun shimet hapo ka thup promising future ready universities ka educational world ha ki condense number 11 kala jupani shisen chisnam yak EW India Higher Education Rankings ningkat ka jinas no ktilang bat ka Center for Forecasting and Research na Delhi Mentah kesenam ke grand jury kalau pensiun do ki kambat jingtre jong ki jaka puli bat kalau buk kedan ya palak laispa tuli ki jaka puli hakikat artuli ki kedan bapir kat kum ke 21st century higher education excellence bakan thup ya ke quality of campus life ke newly emergent institutions campus design excellence student diversity extraordinary leadership bat kiwei Kini kedai ke All India Radio Shillong ke bawah lam sepi ya ke kubur.
Menteri Katanat Road Transport and Highways Jongka Soka Pedeng Bulletin Gari play bat bu maunong rin muntakasni yaki khandre tali ke National Highway Project ha ke Shillong ka banlong ha Imphal Manipur kiwai pat ki he ki han ki bengedon lang ki kantup ya Menteri G Kishan Reddy VK Singh ba Dr Rajkumar Ranjan batru Menteri rang ba N Biren Singh Kejingut na kabenta kini ki projek kalong 1,000 sispa saupo praklur tingka. Na pedang ke National Highway Project beunpli ka makru RCC Steel Superstructure Bridge ka banshna ha ka National Highway ka balai ponyo kadai kawai neki. Hamegala armut kibreo ki laklat nin kasni na kajimpang COVID-19 ka balapin ki ya kajingdon kibreo ki balayap sa kakandai spa prangun. Ka Directorate of Health Services kala pintip bakila don South Pa Arpusan Nut Kibreo kibarayot maya kajimpang COVID-19 hanin kasni. Dakini kajingdon Kibreo kibadang Shillong kalong baro 1,000 laispa handre pausan nun. Kila don South Pa Arpuwinut Kibreo kibalakot hanin kasni bat hadut unta Kibreo kibalakot hakajala kilong baro 1,000 kandai hajar laispa hinyunut. Ha India palat lai punya klur handro paulak tuli kidawai tika ladap an Asia Kibreo hadut menta hapok ke nationwide vaccination drive lai thu katanat kokot kikia jong kasokal peding kala ong bahnin kasni ladap an ai hadut lai punya lak arpo lai hajar kidawai tika bat ke jingkot jong Kibreo kala kiu shika kandai punya point arpo na kashispa Palat sa pawai hajar Kibreo kilakot hinin kasni bat hadut menta kibalakot na kajimpang COVID kilong palat arklur kandai pa kandai lakmut. Hakajuk kapor kiludon palat sa pawai hajar ngut kibadang yot maya kajimpang COVID-19 hakari. Kibadang Shillong menta kilong baro saulat sampau sau hajar sispa kat prangun. Kajinya pang Kibreo hakashita yaurun kadang duna yakasan na kasispa. Ka Deputy Commissioner jong ki East Khasi Hills District kala maham ban le na kabatung yakito ki bapun ken ki kandon jing batha jong ko COVID-19 ha ka jaka yeng kali ha anjani ha ka por badon ka jing di yatin ha ka jing tho balapun ni ha ka sinsa jan balala ka Deputy Commissioner kala ong bahadin bakala yo jing pip sapang ka jing pun ken jong ki nong khayi bat nongrat yaki kandon jing ada na ka klam COVID-19 kala maham ting balada lap yang nu ki bapun ken ki kandon an amsha shu yaki banyati yatin Ka Deputy Commissioner jong ki East Khasi Hills kala penbena baya ka curfew ha ka por minit in pinjari biang na du ka por nyo baji minit hadu san baji minstep bat an empat sya ban penlong yak jingalang pat ba Jing sing jing a jing hikai nani ka jing tho shungkurin bat jing lekai sports la sya yak salon bat beauty parlor bakin play ning kat ka jing bot parking yaki SOP ha West Gentle Hills Road District Magistrate ula pinni biang katu kat ni ki kandon jing parking bat jing pinjin sur kat kun ki jing tha baro ki jaka puli ki jaka ajing hikai pintibet bat ki wei kendang khang bat empat sya ru bat penlong ki nu ki jing lang la ki dei jong ka kam san himasima ki shnong ka tha ki kamnem ki jing tho shongkurin bat ki wei Menteri rang bado Narendra Modi unyakran bade phalujung bat Kibreo ki badon hakari bat sabar ru kumju haka program man ki bat jo ka bajuwan na All India Radio haka arpau santawai mentau bunai kane kandai ka benta bahnyo phokanda jong ka program Menteri rang bado ulawe ri Kibreo bakin sami ki jing ajunu jungki halor ki phang ki ba unkran haka program Kibreo kila banpa ikijing ajing mutjoki haga namo app lane ka MyGov Open Forum lane banshupon ha number bandon kam sirpisa kata iwei pra not iwei nyo pra not ban penkot iko kubo sa sisin kimat pukongsa Ilat Menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ya ka Chief Minister's COVID-19 Widow Support Scheme Kala niam bedeng klam jeng kerelum jengkia kala kut no nin kasri bat in play bat bu maunong rin Menteri Katanat Road Transport and Highways kesoka pedeng unitin kat kari yaki khandre kali ke National Highway Project Hamanipur menta kasri kat tu kubo kala kut nak All India Radio Shillong